Langtha don atum, pini dak baji isi apor ladak Kania Teron arong puta pulo. Lasi dak Botor Teron arong lo, nongtu Dolamara lo, jo. Hem var pipi lo. Jo. Lake kiki atum si asai ke-oi lo, rot ta inghum hei ho. Lahelo lasi non neli Duarbagori APHLC IT sir ahin pen nanghumrilo, arjulongsi, jo. Rot ta thengpi inghum hepin ke la, lake kekim doma asai ke-oi pen apotlo. Jo. Avepin jo. Komatlo lake adai ke. Sorkar atum pen pilo. Setame non abang ke la, hala rot kanghum he apotlo. Rot inghum ke asonte, inghum thip asonte, kekim asi mesan de thang hala apotlo nonke jo. Jo, gohali anta hingno laplo. Pheno rong, kove rong lok laplo menmen. Jo. Ahem aman ke, ladak pen aman ke ha, oi pamlak se ha pu vat piphit lo. Ya. Alangli hem. Nanglitum ke nangli bang ave, pu ke di. Dolo neli bang vanglo. Vanglo ma. Bang si la puro chedidunlo. Arve, tomon arve hose kola ta chedidun thulo. Bisi hem nangli le he lama ke. Nangli te laso hem kehingno ke nangli bang chephodun ma pu alam. Chepho. Chepho di. Nangli bang la dolo laso hem ke tomon kepon ahut ke. Dolo. Ta nangtum ningve ke nangtum ke chotun chodang athai avelo bo. Avelo. Kebi na chepon. Nangli ahin pen kopilo ante kepuji dak 26 Duarbagori Education EM Richard Tokbi aphan. Oh, kepuji bang ke lalo, mane la, kerap thak. Pine nangrap thu asonte, puya si, kipu kangtung le. Tame alangli ahin pen, kopi tong mathaji nen avelo sir. Mathaji kopi man avelo. Ta neli ahin pen abang ke, lake no ma ke neli ke chicken thekthelo mati. So alam si, damlo. Mane, kheti ta kheti apor. Alam le. Nangrap thute pu ana. La nanglitum la longlok pen, longlok pen ningkan ko-an ante nanglitum laso hem kelong tang. Ningkan hini avelang. Ningkan hini avelang di. Ningkan hini ta hala rot le inghum klingklang asonte la-an area jap pulo. La-an area ji. Athengpi kethang thelang. Athengpi kethang thelang di. Kenong ke athengpi ta inglok laplo, ting ta inglok laplo. Nelitum girja dun lam mati. Ke girja ke 3 baji kasuti pini ke ho. Amatsi hadak pen neli mathalo ekdom sining ting cha ma hem do bang avelo pu hem vangjui le he. Anke hem nanglele lang ke tomon nangle-et mati. Ke so tomon the bang ke, anke la neli bang ta laso arot mokha inghum chekchek pute an-e pu alam he. Anke la kekim ahut ta cholang de mati. Parjap prong avelo. Anke nonke la direct masi uthai ma anke dak thang kam avelo rap mo avelo mane. Ningkan ko-an laso hem longdet pen kedolong ke? Ningkan hini avelo. Ningkan avelo. Lake kekim a mistri atum asai ke-oi apot. Kalang. Tong pun. Te nangli men aphrang chethan the? Mohon Teron. Mohon Teron, nangli hem lo. Pen nangli rong abang ke? Botor Teron ta pu, Kania Teron ta pu he. Kania Teron pusi. To ante ahem ko, ante laso hem la to oi ta ke nangsi kevar phit lo ante laso hem asar nung abang ke. Hala pusi var phit lo ya. Hala pu di. To langtha don atum. Pini dak baji isi apor ladak Kania Teron arong puta pulo. Lasi dak Botor Teron arong lo. Nongtu Dolamara lo. Jo. Hem var pipi lo. Jo. Lake kiki atum si asai ke-oi lo, rot ta inghum hei ho. Lahelo lasi non neli Duarbagori APHLC IT sir ahin pen nanghumrilo, arjulongsi, jo. Rot ta thengpi inghum hepin ke la, lake kekim doma asai ke-oi pen apotlo. Jo. Avepin jo. Komatlo lake adai ke. Sorkar atum pen pilo. Setame non abang ke la, hala rot kanghum he apotlo. Rot inghum ke asonte, inghum thip asonte, kekim asi mesan de thang hala apotlo nonke jo. Bonai pameme pen apotlo. Jo. Alangtum chotun chodang athai avelo, do ta athai avelo, alangtum kaike chotun chodang hala adim lo. Jo. Alangtum ta halo chotun chodang adim lo. Non abang chotun chodang athai ta avelo jo. Jo. Ahem amatsi rung pikok lo jo. Jo, alangtum do athai avelo. Lapen along kaprek dolang ma? Ason. Along kaprek ke hala hai ta arpong ke avelo. Hala pong hala ke di? Baranda sarnung anta avelo lapen. Hala pu adar ahem ta hapu arpong ke avelo. Te dak ke abang ave-et ma ho. Pia. Nangli hem lo di. Nangli hem la baranda ta avepin bo di. Non la arni kangsam mate baji isi apor pen memen tomon charting kevanglo. Lapu hadak thengpi phengnu anta boblap lo. Pen laso hem sitame hingno pi-etlo jo, ningve konatlo ma alangtum chotun chodangji. Nangli labangso hem kehingno ke nangli bang avedet lapulo ma? Ave pini girja adun jo. Girja adun jo di. Pini Good Friday mati. Adun ni jo laso aphi si hem kehem. Nangli men chethan he. Neli men Lirbon Rongpi. Lirbon Rongpipi. Nangtum ningve apor ke konatlo chotun chodang athai avepinlo. Labangso aphuthak nangli ahin pen to kethe keding atum aphan choningri dunji ma? Choningri dun ingtung. Putha. La hem mesen kelong aphan nanghang pidun iktha lapen neli hem tame dotha avepinlo mesen pen sorkar mate rat arleng the atum pen akerap kelong aphan nanglitum angno choningri dun iklo. Nangli rong amen ke? Neli rong amen lake Kania Teron arong. Nangli hem asor abang ave ma? Abang ave, gari kam damji ha Chokihola si do. Chokihola si do. Te nangli ahin pen kethe keding atum aphan non amat nangrap asonte lapu. Non amat nangrap asonte pusi choningri dun iklo. Nanglitum chotun chodang athai ta avelo ke di. Avelo. To. Yo. Karpong si ingsek pon vanglo yo. Yo, piri an ta chamlaplo. Lake abang ave an ma ho. To. Dabang ho. To dabang ho. Than. To nangte hem ta tomon pon-et lo bo muso. Olo pupu atum abang ave ma? Pu kam da da da. Halloween ma kedam. Kaita hem vangve. Paipai ke ante? Paipai Diphu kedam. Diphu kedam. Ke nangtum ke ningve ke paipai ta abang ave, pupu ta abang ave, ke konat along atum kebeji ke? Jo, kepe adim adat avepin. Jo. Than dunu hai ningje sera rao. Ke thai ta lo bang hem si bedam pi. Ma hem si bedamji. Pupu ta abang ave. Paipai ta Diphu damjoi. Okay. Neli pai Hindu Chingrum pu kedo. Oh, pini Kurusar Chingrum Amei alongsi kedo. Ke pupu ta kam vang da. Ante non ke nang ke kopulo ke nangtum ke ningve ke nangtum jat pu bo. Nangmen chethan tha. Mirso Phangchopi. Mirso Phangchopi di. Hala ta kalang lo ma? Kali. Nang di. Nang novet ma kedo. Nangpo men ke? Kangbura Phangcho. Kangbura Phangcho. Paipai men ke? Ringka Teronpi. Nangmen ke? Mirso Phangchopi. Mirso Phangchopi di. Dak Mirso Phangchopi, alang apo ta abang ave, alang asarpi ta abang ave. Tame jo, arsarnung ke mesen lang, tame hem arpong abang hek vanglo jo. Dak ke Kangbura Phangcho hem pulo. Neli puthot neli dak 26 Duarbagori APHLC IT sar ahin pen tame neli choningrilo labangso channel pen kethe keding atum aphan. Lapen dak 26 Duarbagori media bitung atum sitame labangso Nongtu Dolamara ladak Botor Teron arong lapen Kania Teron arong pu ta pu. Lasi alanglitum don thom aporiar atum tomon parting pen kesung kepho atum aphan angton alam kachiniji aphan lapen alangtum akeduk kesung nanglitum rat achatai along kevanpi ra kethe keding atum kerap kelongji aphan nanglitum humri damtha. Lasi labangso achatai along pen jasemet kethe keding atum aphan choningrilo. Neli sitame alanglitum tongsekot pen patumi Bhom Kuru arni, arni kangsam baji isi pen tongsekot pen tomon parting kevang pen ajok don thom aporiar atum alangtum ahem tomon ponpi-etlo. Alangtum chotun chodang adim anta ave. Lapen aningve kebe kedo kethakji aphan ta alangtum avedetlo. Lapen apo apei abang ave lapuson thakthak ta ahem ke tomon pondet lapusonsi neli thekdam longlo. Si labangso kethekdam long pen apotsi neli ahin pen labangso achatai along pen kadokave kethe keding atum aphan, alangtum aphan kerapji aphansi neli labangso achatai pen choningrilo. Nanglitum aphan labangso achatai pen pachinilo, kardom.